simpaa. Ololo ololo. Simpaa sindibili sindibili. O paara o paara. Sampaŋ yaa yɛli muɣisirili. Simpaa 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 sindibili. A daa laafee loori bili la paana. Dɔbɔ n-lee daa yɛli muɣisirili. Alaafee be kɔhirigu zuɣu maliba di zuɣu damiya o. Sankpaŋ m-mi a yɛli muɣisirili. A kɔtimi nachimba, a kɔtila a yaɣisani ka di bi naara. Naawuni yiko puuni di tim beni. Sankpaŋ n-nyɛ li ka chuu n-nyɛ li. Naawuni o yiko puuni n-tibiri ŋaŋ zaasa. Ashibiti loori bili n-nyɛ li. A ko n-ʒili a yaɣa ka di paagina ti tiba. Nachimba yi niŋ ka m bɔri ni n sɔŋ o, damiya, damiya, damiya. Manima damiya. A wali la biigi buɣim kalinsi yɛri beni. Alizina n-loora di gba tim beni. Simpaa, simpaa, simpaa. Simpaa. N tiba ka salima simpaa ka saɣiri sindibinli. Jimli n tibiya, Wantuɣu n tibiya, Ejura n tibiya, Ihiya wahu n tibiya, Kasuwa n tibiya, Kushɛɣu n tibiya. Simpaa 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 yuli maa deela luɣuli kam. Simpaa maa paana ololo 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 afuwa alahabe ka a deei ka alaafee kpɛna. Nandan na. Simpaa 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 sindibili maa paana. Simpaa maa lolo. Mabi a wum n damdi bee a na bi wum? To zuŋɔ paana n kpana a yaɣili a tib jɛya a yi na bi nyama mi. Kamina ka n tiba sosai. A paamina koli tibami sosai. Simpaa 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 sindibili simpaa maa paaya ka n tiba ka a ka salima timpaa ka n yɛli ka sindibili simpaa sindibili o paa na ololo o paa na ololo simpaa simpaa sindibili dɔɣite dɔɣite kana wara dɔɣite mani n tibidi yiŋɔ zaa N ni tibi lɔrinsi Kwame Nkrumah ba man daa tibiri o. Afaasima be ka kpaɣi yili man tibiri o. Simpaa sindibilli simpaa sindibilli Ayuba o zilli daa tabinira man daa tib o. Yaari niŋ a maŋa min shɛhira yɛmla luɣili kam. Kulichiri daa nyɛ binfoma ku o maŋa man daa tib o. Baʒini o daa kɔŋ su ni di yibu man daa tib o. Simpaa simpaa sindibilli bee komi mahigu zimbuli o daa bo paɣa ni ka bɛ ti yɛn o bi maan di zaa zaa bɔŋɔ man daa ti o muhili ka di ŋɔ yina simpaa sindibilli. Yi ni ni ku nya yɛtɔɣa yɛri ka di ŋmanila yi ni nyɛla shɛli maa, bɔɣa mi nya. Ai! Man yi yɛliya ni daa yi tirina ni nya wahala shɛli din niŋya nambɔɣu. Ni ku yiɣisirina bɛ daa tɔhigi ma mi ti ti di m ba piri di toliŋgburi maa. Biɛhi ku ne yɛn kpuɣila di piili toliŋgburi maa m-bahi li kana Tamale nti mɔɣi ka bahi la nti naan larigi niɣi sɔŋ mɔɣu. Di saha ka yɛra. Biɛhi ku yɛn bahila fiili kana Tamale nti mɔɣi ka bahila toliŋgburi maa nti naan larigi niɣi n-chaŋ mɔɣu ni. Lala ka n niŋ yaa ka di ti kɔŋ tim ka n yi gburi maa maa n-zo n-kuna Tamale ka m ma ti zaŋ ma chaŋ ti kpɛhi kaapinta tuma ni. Daadali kam ka o mali kuɣ bihi tin ya ka yi kpe deei Tamale daa ni ti kɔhi. Yi bi kana binshɛɣu shiiri o bɛ n-ta o nini ku kuui. Hal ban daa kpahi Anabi Yisa ti Masa ka bɛ daa yɛn ni o ti ku kpe alijanna maa. Ban daa ku kpahi Anabi Yisa. Anabi Yisa ŋun sani. Kuli Anabi Yisa. Yi bi mi bitulli. To ŋun daa ti ma sama. To da shɛli chɛɣu n yɛla n ku yim na tuma ni ka o bɔhiri ma eh, nyini eh, Jango bɔɣa bɛ yiŋ niŋda n ti yɛn yɛli n bi mi kpaa maa di shɛli na 4 inches ka o ku kpahili n firi n zuɣu. Na Jango? No, di mali 3 inches. Yes, 3 inches n daa. Na naanzo na chɛma. Na buuma. No, di mi n waya din niŋ shɛm. A zuɣu ŋɔ O maa ni kpahili mi firi n zuɣu ni ka di bɛni kpɛ ka n yɛya. taɣin shɛli polo a zuɣu ŋɔ maa ni nyɛ ti N zuɣu ni n daa nyɛli. Taɣin shɛli polo. N ma n-ti yɛn suma kom ka nyɛli. Ka bɔhi ai ka bɔɣa kpaai bɔri a zuɣu ni mini n ma sa n-kpahi firi o yi n-chisi ka o ku n kpahili firi n zuɣu ŋɔ ni. To n ma ni yihili din ni ka ti ku be hali ka bɛ ti kpuɣi ti sooja. To di zuɣu ban yi yɛliya ti ni ni di wahala shɛli gba yini bi nyɛ yini bi nyɛ di di nyinyini. Ba Jango. Ba Jango. Dobia. Tamale Jango. Ah, Tamale Jango. Aman Ba Jango. Eh. Har sa kpaa maa din nyɛ a zuɣu maa naan taɣisi. Eh, ka a ni yuuni maa ya ya Di di nyɛla a nuu ni gba. Har ku. A ni di bɔri di shɛli bala amaa ka ni ka o daa kpahili. Eh, man daa bɛ a daa bɛni. Ai. Ba Jango. Ninmɔhi ka n yɛri ya maa. O daa ku vihiri maa gbi n zuɣu ŋɔ ni ka suri ma kɔŋ n ti nya. Ba zom naabu. Eh. Bɔ ka bɛ zaa bɛ daa zaŋ li. O ni ba pinch baa ka o daa zaŋ viɣi kpaa maa bee ama? Bee o nyina. Eh, o nyinyaɣu. O nyinyaɣu ka o daa ku zaŋ n de n buɣi bahiri. Eh. Eh, ai man gba chani maa. Man ni nyɛ shɛm maa saɣim Eh. Zaa. Eh, ku ku Eh, ʒiya. nyɛ ʒini ka nyɛ ʒini ka n wa. Nyɛ ʒini ma. Rin man Jango. Ʒini ma. Ʒini ka n wa. Niŋ suɣulo ʒini ma. Ka zuŋɔ ʒii maa ŋuna saɣim li pam. Eh, din nyɛ cham yaa. Eh, mani. Dobia. Rin man Jango. Eh, dobia. Oh, nyɛ viɛl pam ŋmaa paɣa. I don't want peace. I want problems always. Ba Jango. Din lan muɣisi ma pam dee n-nyɛ ka a zoogi ka a tooi ʒiindi nachimba ŋɔ maa. Iman ʒi shee ba. Eh, tinim mini ban dee m-be. Aba, A a yi a yi yaɣila. ninkura maa, eh, ai, ka, ka, ka a ko n-yɛli ma, ya ŋɔ ni n-yɛli ma pam, man mi man baɣa ka yi ni. Jango. Eh, n doo bia. A ti boli ma yuli ŋɔ maa, di, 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 di nyaŋgiya ni. To chɛla, pahimi suɣulo. Niŋmi katiŋ ka chɛ bɛ sani ʒinibu lala. A ni chaŋ ti zaŋ a maŋ gabi bɛ ni maa. Bɛ zaŋla a mini Shɛŋgaliya ŋmahindiri taba. Maa baŋ Shɛŋgaliya, danyuri maa. Bɛ zaŋdi a mini o ŋmahindiri taba. O so yi zaŋ ma ŋmahindi o ni ku n-deei. To maa nyɛla ti ni mi ni mi a ni nyɛ ninvuɣ so maa, ka yi yɛn kana nti gbaag a gbali ni m-pah a suɣulo, ka a chɛ lala ʒinibu maa ni bana. I ma ti ʒini maa di viɛlimi. To chɛla ka yɛn bɔha. A bɔri ni a ni ʒini maa maa n kala bukaata nimaani bee n bi yɛri ba hankali yɛltɔɣa? To a ni kuli ʒini maani, to di niŋ ka a ʒi nachimba maa ni, maligi ni alaasabu n-yɛn nyɛ a bini. A mi bo? Ka di niŋ ka a ʒiya ŋɔ mi mi ni yuunda a maa, a mini ban zabi shintani la, a bi tooi mali a mini o sunsuuni. To di niŋ ka a ku tooi mali a mini o sunsuuni ŋɔ maa, ka di yi ti niŋ ka nachimba maa so mini o kpee mali taba, wula ka a yɛn tooi niŋ mali li? O, n ko yɛba hey nima bɔ ka yi niŋdi maa yi bi so nima ni bunya. Abba Jango, mani kuli. Nyama ʒishee ŋɔ di bi lahi nyaɣisi gba because sɔhili zimbu nyin ka sa call ni a paŋ ma 20 cedi ka a kana. Naanzuɣu nir ni ku fahi beni ka niŋdi maa nabi di bi mahi ninsal gba zaa ha o. Nir mi yɛn naan yi zola yi ŋɔ like yi ban pun yi yi ka labina a lee wa naba a la a juma yi ban pun yi yi ka labina maa gba di bi su di zuɣu. A ku bɔra di chani maa ni. Din ku niŋ shɛli a ti yɛn chɛmi ka boli tuma bee ka bee ka ti chɛ ka ku ka ku ʒi ti ku ʒiya shɛm. Nyama, n gbubi shɛli maa zaa di kani viɛnyɛla. Lala yɛtɔɣa maa ʒiri m-bala maa. Nyama, a bela kpe bee a bela ya ŋɔ bee a gomi shɛli polo kaman ba ka ku niŋ nimmɔhi ka gurigi a maŋa, a yɛn bomi gba bee a yɛn bela din tu ni a be shɛm biɛhigu ni? A niriba. So din ku tu ni niŋ nyabu kaman di ku ni niŋ nimmɔhi binshɛɣu kam tu ni a ni bo. Pukparilim n-nyɛ li, shikuru n-nyɛ li, daabilim n-nyɛ li, a ku mali nimmɔhi din a ni gbaai. Yuuni ŋɔ maa ŋɔ di ku niŋla ti. Amaa zaniya, yi kpɛrila a mi wula m-bala? Yi diri fiila di ŋmanila a ku be ni mi yaari a noli ni a di fiila ka di ti a baŋ a yɛla maa soli. Di tu ni a gba be kpe ka diri fiila ka bɔni di bi tu ni a kana ti ʒi bɔi bɔi Kpɛŋ ŋɔ tini ka problem o. ku be Tini mina zaa a be ku nyɛla dɔɔ zaɣ pam. yini. Di tu ni a Tini be ka dɔɔ. pro ku feeling free. A wumya ku feeling free. N diri fiila di tu ni a gba niŋ A be dɔɔ pam. N bi niŋdi chɔɣu ni ka ku ʒiya. Ti kam ni normal. Ti mina zaa nyɛla zaɣ yisi. To ka mi ka noli bi yiri aliheri ya. Dinzuɣu mali ʒi niriba n-ku fom. N ni mi m-baŋ maa, ee naam, noli bi yirila aliheri. Kaman wula aliheri? Ai, aro na vaan yɛli baɣili. Damba ŋɔ maa wula ka yi pilaaniri ka ʒiya maa? Liɣiri m-beni wari damba, a malila bi ŋmaali ŋɔ. No, to kama ka so ka daa ti ka liɣiri ti yɛn chɛ ti A mali m bɔha Ka ti ka liɣiri ti yɛn chɛ ti ka labi. Eh, a ni yɛli damba maa ka n ti di ti ya ŋɔ lan maa di ni kana hali ni zuŋɔ n ku kpahindi o mi. Lahabali ti o ni zaya kabi shɛba maa, to naa mi ban ŋɔ a dii bi dii bi zooi ka a wum o barigu a ti ku nya yɛn kpabi o kpiya. Di zuɣu o ni zaya shɛm ŋɔ maa yi di niŋ ka di nabi yɔŋ so ka o suhu tu ka tari ka naa ŋɔ maa kpi. A mi dee bia mali o kuli naa ŋun yɛn di nam maa. Ya ŋɔ lan maa ka ya yi o yi kpi ka kuli maa yi mali na ŋun yɛn di ka n ku zaŋ zuɣu tiri ya ŋɔ maa mi man nyɛla sana man mi na zaŋ zuɣu tiri yuli maa n na bi nya di ŋun ni tooi dili to di tɔbu lahi ŋmɛra biri naa fiɛbi ko di o mi n bi chɛla bi dihi o mi Nyini yɛn di. Nyini yɛn di nam maa. Simpa, a mi ni jɛrilim zaɣ titali ka a tɔɣisi. A mi ni ti mini yiŋɔ zuɣu n-ʒiya. Yiŋɔ lan maa gbaŋ lan ʒiya ŋɔ maa. A nyɛ zuɣu maa, o mali yɛm, o mali yɛm gariti. Domi dini chɛ ka o fa o noli, dini n-chɛ ka o di fiila shɛli o ni di ŋɔ maa zaa. Man nyin tali ka nyin buhi. Ka nyini, ka nyini buhi. Ka ti zaa. Ŋun ku yiɣisi ŋɔ maa, yiŋɔ lan maa zuu bala. N pun naan zuɣu a fan ʒiya diri ka ti anfaani naa ŋun yom ma. Di mali anfaani pam ka ti chɛ ka o di. Lan yina kpe ŋɔ ya, a bi mali o yɛli maa. A miri ŋun kuɣisi arishɛti. A bi mali, a bi mali. A gabiri tim maa, bɛ biɛrila m-bala. A bi mali. Naɣ zaa fun ʒi maa, di mali a, di mali alibarika gari. Chama di nyɛ shɛli kam ti ni di fiila. Chama. Kpɛm dundɔŋ ni, kpɛm dundɔŋ ni, Chama, kpɛm dundɔŋ ni. chama. Chama, a jinjam bɛ ka yɛlim kpalaŋa kpɛm dundɔŋ ni. Naa maa zuɣu. O pa kpaŋ, o pa kpaŋ, O naa o pa yim, kpaŋ. o naa yim chama. Nyama. Ni yɛtɔɣa ŋɔ maa, a nyɛ nabia. Nyama. Naawuni zuɣu, o ni tooi chaŋ ti ni ti ni chɛ ka o di la. Naawuni zuɣu maa so ŋɔ ya. Chaŋ chaŋ ma ka ni san ti gaba. Ʒiya ka chana. O di fiila shɛli, o di o ŋmaligi shɛli, ti mi o Ʒiya, ʒiya. Chama simpa. Zom naa, a noli bi yi naali yiri zom naawuni chama. Chama. Zom naa chama. Chama ka ni san ti na, ni ma yɛn ni o pii guys ka fata. Aliyu Chama. ʒini ma. Mama de ya. Mama de ya. Mama de ya. Ti ku bi lan bɔri ni a yɛli tɔɣa Chama. shɛli. Mama de ya. Di saɣaya. Chaŋ yɛn tili. Chaŋ. Bin kpiŋ ŋɔ. Na n ku na zo zaŋ n gili n ku bala. O shiri ka yam, na o shiri ka yam. Yɛlli ku ti ma. Tini kɔsiri zaa. A nyɛ o ŋmali O ŋmali ŋɔ n puna o yɛn ku ti yɛn. Aro, nyɛma, man ku tooi ʒiya biɛri maa yaɣiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله هاي قد قامت الصلاة قد قامت صلاة الله صلوا في بيوتكم يوم ما يوم ما زم يكون يا Iyala yawan ma yawan ma ye zom na kuna ye. Ya ya ler ma ye mele. Ya ya ler ma ye mele. Dim wala ko kuma. Ya dim wala ko kuma. Tawa lan bala ka ninsal yiɣisi ni o wum BBC News ka yɔri ma vuri aa ni wula ka mi ni news maa 3:30 ka bi kanna. A do wula ka a ku ʒe kɔti ŋɔ maa wula ti ku zaɣ bɔri ni a ku a ya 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 Ama yi mi ni zuŋɔ daba shɛm misim bɛni do. Yi mi la. Di so ka ban dɔla ma di ko wuhiri ma bɛt maa ŋmaabu maa yi ti n timi yi bi di dɔm. Kariko. Zani. Kariko ni loto. Zani na Tamloko. Tambo ka ti tambo. Zuŋɔ daba shɛm ti bi nya m ba jɛŋgo ti mi bi buɣi o yɛla. Nabiri bela n suhu ni. Nyama. O di yaa be duu n ŋɔ. Pam ka wum tɔbisi n ku o m ba jɛŋgo. Ka n ŋɔ ku paaga ka a deei ka a ku mi ni m be yiŋɔ ka zaŋ shini. Di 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 n tibili maa ka di ku zaɣisi biɛɣu kam. So ku ʒe n tiba maa n ku gbaai n zaɣisi ka bɛ yɛn ni saŋ kpaŋ bala. Ma yaa ti ma tim ka ka n dɔhi laa ka bɛ ni di bɔrila ti shɛli din dɔhiri. A nyɛ di ti gbaai nyina ni n-ti yi tibili ni to di nyɛ saŋ kpaŋ. Amaa di yi gbaai tibili ni zaŋ kari nyina polo to di nyɛla kpansaŋ. La. To kpansaŋ nyɛla din maa. A nyɛra ka kpɛ maa zaɣisira ka di rokuis. Ka di rokuis. Nyɛ din sani m-biɛri maa. Ka nyini ŋɔ m-biɛra tibili ŋɔ Mari zaŋ mari yɛn niŋ din gbaai nyini di bi nyibi tira. N din yi nu kpaŋ ka di amaa di bi biɛra. Nyini maa din di bi kaɣiliri n tibili ŋɔ ni ka di ku zaɣisi saha shɛli kam ka so lee yɛli ni dee din tooi nyɛla n nyini maa n bɔri. Mali laa ka n yi lee yɛra ŋɔ maa nyini din sani m-bala. Ai tibili ŋɔ m-biɛra shee a yuli nya. Wa a tooi bindi niŋ ma. A noli ŋɔ. Wo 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 wo. Sankpa ŋɔ ba. Mma daa daa mim. A ni ti maa asu. Yi mim ka a yi ŋɔ nyɛ. Nyɛli nyɛli. Ma ŋɔ maa m-bala. Daa kpabi daa kpabi ni tiɛŋ zuɣu. A ni yɛn niŋdi shɛm maa, di ni yɛn vuɣi nyini maa, naɣila kpɛhimi kom ka kom maa lɛbigiri niŋgbuna maa n-doli vuɣibu maa. A mi dini ŋɔ a din kana shɛm maa yaa, a din maa ni kana shɛm maa yaa, shee n-kpɛhiri kom maa ni tooi kpɛhi niŋgbuna yomyom shɛm. Kurima ka n wahi. Kurima. Kurima ka n wahi. Yi kpɛhila kom. A dee ka na tɛhiri shɛm ŋɔ ka a yɛn. Eh, naa yi kɔŋ dini bala. Kurima. Eh, kurima. Ka bɔ ni chaɣ n nuli. Ma ŋɔ a naa dii vuɣi nyini maa toli. Eh, maa kari baŋsim. Kurima. Ka bi a ku zaŋ ma kpe duu ha. Ai kai. Kai. Man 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 jeni yɛn ti bara ka o ku ko mali ye yɛltɔɣa bihi ŋɔ ye gbanima kurima kurima ka di a yi puhiri jiŋli ti kurim shɛba maa. N kpɛrila a ti ŋɔ maa ka laa ka ashibiti n ti Di di to di nyɛla n bihi yɛn tiba. Pan suɣulo pan suɣulo. To kahima kahima ka di gbaali gbuba. Ka yihi maa nuli di maa nuli pa. Ka wuhi ka yɛn niŋ shɛm. Ya bɛ ʒini kuriya. Ka ka nyin di bini ŋɔ bɛ. Nyaŋ din du. Woi! Eh, ma nyin bin yɛra ka di bɔhiri ma. Eh, sampa. Sandibili. Wuɣi maa maŋa ka n wa. Wuɣi maa maŋa ka n wa. Eh, di kpuɣili taali. Eh, bɔɣa yɛn niŋ ŋɔ. Ewo niri ka yɛn sibi ŋɔ yɛn sibila nira maa ka a di a nyu kom bahi maŋa n buu nimdi bahi maŋa ai ee ai doo ŋuna suhu kpeeri a nyɛ ma la a ni chɛliya chɛɣu n ku zaŋli bam n chɛɣu n bam ai man ŋɔ maa bala to yaa kpa ŋɔ sampa yaa kpa ŋɔ kpɛŋa ŋɔ a ŋaritila ŋɔ fu yaa maa noli kpa ŋɔ a ka binshaɣu yaa n ba jɛngo yaa maa naŋgban yɔŋ ka n darigi vuɣi nyini maa ka chaŋ a mi laa ko nyɛ n tuma n niŋ ka chaŋ ti niŋ a taba ma ha za wa e to ko vuɣi la daba ata a yɛltɔɣa ni yɛn kpali shɛli bala ha za wa ehe to ti ku kaala yin di tɛhi ni yɛltɔɣa shɛli yaa a yɛltɔɣa lan kana tooni ha amaa ha za wa ŋɔ maa na ko n nyɛli sotwe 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 ehe to n gbabiya n gbabiya n gbabiya Kaman man na bi baŋ ti yi ŋɔ maa di yɛla soli, wula ka ŋun niri m-be ti yi ŋɔ n-tumdi lala tuun shɛli o ni tumdi ŋɔ maa? Ka so ku tooi ku bɔh o yɛtɔɣa shɛli. Shee ti ni maŋmaŋ zabiti maŋ zuɣu. Kpe woligu. Wula? Wula m-bala? Nyama nyama o zaɣisi o ti. Nyama ʒini. Wula? Sampa. Sampa kpɛhima nuu. Malaria n-gbahi ma ka sampa chibi ma shɛli. Tuma ka mali di baŋda. Tuma ŋɔ maa bi biɛhi li mi, m bɔhi li mi ka baŋ li. Ka di ka a yiŋ ni ti kpahim yi hala pɔi ka naan kpiri ya tibbu. Ka pa Naawuni zuɣu ka n tibiri ya maa, n ni ko n-chɛ ya ni yi hala bi viɛla. Ɛhɛɛ. Bia ŋɔ, a doro maa miiga pam. Di ni miiga maa ka pa faako, to gbaami ŋɔ, to ŋmahimi biɛlibiɛli kaman bihili maa. Ɛhɛɛ. A bihili ti soochi pam, to ku ŋmahimi ka bihili maa. Di doro maa ni kpe a shɛm maa ka pa n-chibi a bi shɛriga, ka lahi kpɛhi kom maa. Sindibili. A yi chibi ma shɛli. Ee. Ma gba leeriya m-bala. A bɛn noli pam, dɔni ka n tiba. M bihi, kom lan kani shɛriga maa ni gba. N to amaa n kuli ni chiba shɛri kuŋ maa la, dama n ku tooi chɛ a ka a kpi. Simpa. Sindibili. Shɛriga maa, shɛriga maa di chɛya bɛ ni di expire maa. To ka bɛ ku lahi mali bɛ maŋa n-zaŋ ti bɛ bɛ pa kuli duɣirila binyɛra maa tira. Eh! Ni daa yi yuusiri shɛli maa ŋuna, n daa zaŋ li chibi niriba paai hundred ka di na tumda. N-ŋɔ niriba 70 ka di ŋɔ pun tum shɛli ŋɔ maa. Sindibili. A maka ni, a maka ni, n kpɛra maka ni. A chɛ a dihi maŋa. Magani. Wai! Bɔɣa gbuli kpɛmla. A daŋ yaa luri jaŋ maa zuɣu. Ai! Gbula kpɛm gari ŋɔ man dihila shɛli ti firi dini a gbubi ŋɔ nyiriga di ku tooi dihi ma vi. A malila shɛli ni a yɛli n bun gbaaga maa doli ma di pa kpe di pa kpe ni pa saha ŋɔ din kpe di pa kpe. A gba kɔbu n-nya a bi mi a zuɣu ni naba. Wula ka n ŋɔ bini yɛn mali ka a bi zaŋ li chaŋ ashibiti ka bɛ ti bo tibi suŋ zaŋ ti a? Lala nir ŋɔ maa, bo bini ka o ku mali ka di wuhiri ni o tumdi lala tuma? Bin kɔbigi n-nya. Nyama, jɛwaligu, a ni nyɛ bɛ ni ku yɛli ni ti nyɛ kum ka dama, to din ka a niŋ ŋɔ. A mi o yɛli ma shɛm ka chɛ ma shɛm. Di saɣaya. Di saɣaya. Nyama, zaniya. Jɛwaligu mali yɛlimaŋli. A gba mali yɛlimaŋli. M mali yɛlimaŋli. A'a, n yɛn gɔɣi maŋ. Jɛwaligu m-bɔŋɔ ni o ka ti sɔŋ o ka o kpi. O ka ti sɔŋ o ka taali n-nyɛ li. Bee taali n-nyɛ li. N yɛla m ni bɔri ti. Ka dɔkta nyu. Ka a niŋ shɛm a mali kum soya ka Ka m paɣa ka n timda bee m bia ka n timda ni o ti yɛli ni m Ka bɔri. bɔ wuhi ni o tooi tiba. To jɛrigu nyaa maa, domi o ku ka binshɛɣu binshɛɣu din tooi ŋɔ kaman o tooi tiba ka a ti o tibira. O lee wuhi ni dɔkta nyu shɛhira gbaŋ din zaŋ ti o ba. Dinzuɣu ka ti ni ti chɛ ka bɛ ti bɔhiri maa zani maa. Nyama, amaa Naawuni zuɣu ka man yi yɛli, eh, Naa zuɣu yi nyɛ lahinzu maa simpaa maa, o ti zaŋ o napɔŋ n-nɔna ti yiŋ dundɔŋ dahin shɛli. Naa zuɣu yiŋ o ti nya kuli. Man ni guli o ti chaŋ yiŋ dundɔŋ ni. Yawula, Naa, yɛlimaŋli ti ni lo yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di nyɛla yɛlimuɣisirili zaɣ titali ka di tiri ma ŋun bɔŋɔ yiŋa. Zuɣu ni paai na hal ti taai ni zuŋɔ, ti bi nya gombihi. Ti bela yɛlimuɣisirili ni. Biɛɣu na ʒi n-neegi ka zuɣu mali o maŋ wolisira. Ti bi ka ti ni yɛn niŋ shɛm pahila yina m-bɔŋ maa n-yɛn nyɛ n-zo n-gili ni gbirigu nyaaŋa ka ti nya nya ti ni yɛn nya faai ka o ti daa zaŋ ti o. Mali ya shɛm. Naa, naa, man yɛli ya, ya di chɛ ka kpana la Dagbaŋ bilichini ŋuna ka bɛ kpari nyuya yaɣiri pini zuɣu n-tɛɣi kpana la m-birigi sambani yaa m-beei lihi nya dama ti niŋ dibodibo kam di bi taɣira. Di saha tilaa maa ni bela wulimpuhili bee wulinluhili ti ku baŋ ka baŋ ti yɛn kpuɣi napɔŋ shɛli ka chɛ gɔgala di be ti. Amaa m ba wulana, man naa ni yɛli ma, o kuyami ni ti zaa. Kpana la yaa kpuɣi n napɔŋ ti zaa ku tooi yiɣisi ni ti doli tab chaŋ lala bɔhim. Tɔri di ka taali, di ka taali. Tɔ, wulana, kpaŋsim pala lan viɛnyɛliŋga ka o birigi ka ti nya nya. Tɔ, tɔ. Ni ni luli yuli ka ti. Tɔ, ŋun daa ka ti ni kuli yɛli ka ninvuɣ ŋɔ maa. Naa ku yɛli ma ti ku gbaai shɛm maa dala. Di tooi niŋ ka a gba mi kpɛm shee. Man ni naŋgban bɔbigu mi di Yɛltɔɣa ka n zaŋ ti ya maa, yili yi yi sambana ti biligi tab tibili, yi yɛn niŋ shɛm kani ka fahi kɔri maa nyɛla naa ʒi zɔŋ ŋɔ ni. Di zuɣu ti nya vari tɔ, di lan ʒi ti nya. Jɛlli maa ni yɛn chaŋ shɛm ka pali a baɣa yuli ka naa ni ti ti ŋɔ. Gɔgara paati ti yaanima ni fandi ti ka da ka naɣilan di laa ni waya tahi ka o wuɣi napɔŋ chaŋ yiŋa n-ti kunna ka ʒila doro kunna. Why? Chanila tooni, a lurila wɔbili. A chanila tooni, ka lurili wɔbigu. A chanila tooni, ka lurili wɔbigu. Man ka a yɛri ma? Eh? Ka labiri nyaaŋa sama ni. Ŋuni? Man ka Man ka a yɛri ma? Buɣa. Nyin ŋun lee nyu dam bahi yɔŋ, nyin gba m-maani maa sarisi. Mbo. Eh? Mbo. Ka a maani maa sarisi. Man bi mali danyuri ansarisi nyin le danyuri mini wɔbili ŋun lee sooi kpe. Man nyɛ man nyɛ danyuri ka bahiri mɔri. Kunyim. Wula. N gariti man ka man kanimi na shishi. Naawuni buɣa ŋun le. Ka n zaŋ o maani maa sarisi. Domin m pali daniya zuɣu ka a maani maa. Nyama nyama. A nyam ninkuri zani maa bi saɣaya je waligu. Wula ka a nya. Shee te ku niŋ ŋɔ. Di saɣaya. Kpɛma mi. Naawuni yuko n bala. N ti tooi ba. Niŋ a zali shee m pɔ ti ku tooi ba Naawuni bɔhim. A mi niŋ a gɔnta. Amaa ka a ni zaya laɣindi shɛm ŋɔ, a ni laɣindi shɛm ŋɔ a mi. To ti teei ka muni o. Gundo ku yooi ti pulo a baŋ a. Nyama chiro kanna nyama chiro ko chiriyo chiriyo ko nyama shari chiriyo ko nyama shari mama ma la ta choi ito ku shon ki sabra ni ri ta ko A ku kpina a yɛ shɛba a bi mali. A mi ni ŋɔ a Naawuni daɣimi mali ka a mali maandi a sani. Ala n tuna kpee. To ti ni a nya a kpee kaman n kpe o ni sa sili puuni ka a kpe ŋɔ maa bee a bi mi na. Ma kom na ʒini bɔri ya. A bi gbaai. Din chɛ ka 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 sa si kom mali o. Mo ka na mi na. A ti paai suhu. A yɛn zuɣu. Ma la suŋ ma wan wan. La. Eh. Ah. N-ŋɔ. Maa nyɛ daŋ yo. Naawuni yaa, ŋuni n-dahi ni o dabi bɛ bala. A bala ni dɔɣi bia lɛɣu sɔŋ na ka o yuri li. So wula ka a yɛli yɛn ka bu so waɣa wo. Mo chaŋ ka wɔbili ka o luri ka lala n-daa nyɛ o. Ka ka o ti yɛn nyu ka gbɛra, nyin gba dee nyu ka gbɛra. Gbahu, n zaŋ a zaɣisi yɛn ti o daŋfuni ŋɔ ni. Naawuni n ma sani maa, di daa niŋmi n zaŋ a. A bi nya bihi n-niŋ a yiriyiri maa. Mani n-ku boli ba ya bi kana ti nya a ni ti bi doli shɛm. Nyama a duli duli m-boli. A bi nya n yɛn ŋmaagimi n ŋmaagimi a ni zaŋ post TikTok ka sokam baŋ ni a ni di vi shɛli lihi maa dundun mahigi a dɔɣim shɛm danyuri buŋa. Jawaro. Bombo. Mago ŋun na ti man yiŋ man so yiŋ sabo fi ti ma kan di. No ma be hai. Ka mi nyu dam. Ba nyu dam ka ka ti n ya ya ni nyu dam o zaŋ ti do so yiŋ sabo fi. Ma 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 yiŋ sabo fi ti ma kan ti do. An ku bai bai Yiŋ zaa maa, ma hali yiŋ ni ka. M mi ku bahi yoli n so N tɔri pa taali, eh, di ni nyɛ shɛm. Eh, ni ŋun nyɛ o piligu, ya ŋun karim o bahi viɛnyɛla. A ni nyɛ a piligu maa, a ni nyɛ a bahi. M mi pa ŋun yɛn nyu N dam. tɔri ka taali, ka mi dɔni yiŋ M sambani. mi bɛn bahindi ni dam. Nyama, sheje te ka a ʒiya yɛri ma ŋɔ, a do a yiŋ 750 ni di bi guui, niŋmi o yiri yiri. Shangale danyura. Oh, ah, jawala. Eh, jawala. Ka ka zung ka zung e to amba. No on je to te pa mo ni. Eh, jawala. Come on the pa mo. Zung e to amba. Di saya. Somle nya ta. Di saya. Di saya. Nyama anya ya. Zung e to amba. In ya ayi niŋ ni binshɛɣu. Kai dinda wula n bala. Number 8 years. To jim di yɛla ni. Jim yɛri yɛla ni. Jawa so ti yɛra yɛma a bɛ n ko. Bozuɣu ka a mi tam. Ai. Ti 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 yɛra yɛma di tu na gba zaa ha ka a Man baŋ ni o baŋ ni Eh, a nyɛ nyama. O ku i to ku nyɛli shɛm maa nyama. Shangale nyama. Zanima. Din ka sokam bu Zanima. Bi tulli n nyɛli, bi tulli n nyɛli. Correct. Di saɣaya nyama jawaligu. Mirika mirika lan mali a kpɛ ansarisi la chief. A gba n ʒe bi To yɛmi no gbari la mali maa. Yɛmi no gbari. Ŋuni le chɛn. I tɔri saɣaya. Di saɣaya. N bari ya man yiŋa. Di saɣaya. A bo ni dira. Ana mi ba ma a paɣa ana mi ba ma. Ka jawaligu. N kɔri. Yebo ka di chɛra. Yaɣari chɛra. O yɛ ti di ma dakoli Di saɣaya. nyɛ. Ma ya. Ma pa ma ma pa ma na mi zan ku ba chɛra. Nonsense. Maa mi ti kuŋɔ ʒaamani ŋɔ ti nachin fola a yi nya a kpee ninsal silifu na a ku kpɛrili ka ti ŋmaya kaman nyini n suli ka o ti lan jɛlli gba ka a booni li amaa ti bi ti yɛlimi a lan nya laa maa a bi churi o yaɣa ti gba ni yuli ka o lan nya a gba a yi Timmo, Jɛba n-daa zaŋ li na. Paɣisaribila daa na kul kuhila o puuni ka o niriba zaŋ o gu chana. Ka ti ni niŋ niŋ kom niŋ. O ni daa kul vooi li niŋ o puli ni, man ba maa n-daa kul ʒimi ka puli maa ni kul kumdi wuu nti lu. Din daa kul lu ka o yɛn ni baanjira n-gbaag o, o ni kul birigi ka damdi ka kana. Bɛ bɔh o ni binshɛɣu lan mali o. Bɛ kɔɣiri nyɛ kpana. A mi la din mali ti ka a deei tim ŋɔ maa m-bi chaɣiri paaga ka ti zaŋ li yi gɔgaligu ŋɔ ni pɔi ka pun zaŋ a zaŋ ti bipuɣiŋga ŋɔ maa ka di lan tum ti. M ba wulana. A biri kɔɣu ni nya. A ni nya tim na yaa? Ɛɛn, yaa a chaŋ ti bo tim na. Mari tum n daa shiri dihi tabili ni tim maa din tum tuma taɣi. La. Yewula, di viɛli zaasa, ti kpila mi n-yɛli, ti maa zaa ka yɛn kpuɣi bɛ yɛn piila zaɣ yini ka chɛ o kpuɣili. Din piimi ka guui sɔŋ a ʒi. Diɛm piimi ka guui sɔŋ. Tika, Bundana, mali titi, tɔɣa boli ma titi. Boli ma titi titi. Boli ti mo viɛli pam. Bɛbu ma. Ti mo viɛli pam. Yewula, o ni na ku tɔɣisi ma shɛm ŋɔ maa, bee o ni tɔɣisi ti shɛm ŋɔ maa, di chɛ ka n suhu na doli. N suhu dɔniya, n suhu dɔniya. A ni gili di tuma ŋuna. Ti mo viɛli pam. Mali titi, deem ti ŋɔ ka wa, dim varima zaŋ kpe nti pii ti kpulli m-baɣisi li ka di pii viɛnyɛla ka a niŋ di niŋdi kantɔŋ mini kpaligu bee o maa wumya zahim din tooi niŋ niŋ maa wumya n kuli niŋli viɛnyɛla taɣi lee niŋ gbarigbari din yɛn chɛ ka ti paagi o puli na ka ti nya faako yaa dim vala Nyama jaangbee paɣaba ŋmari waɣa zuɣu A yi pii yi zaŋ li kpɛhi naa duu yaa, di zaŋ li sɔŋ a sɔŋ ka ti ti lan baŋ. Ti ma wula ka ni yiri bi tali naa ku zaŋ na. O dabisili da ka n deei n yɛri ya ŋɔ bɛ ni tooi ti bahina ti sooja bihi ayi Naawuni deei Naawuni mali n tiŋ loorisi zuɣu ka loorisi ŋɔ ŋun daa ni bidibigi n-nyɛ o kirikirikiri maa para maa pihigu yi bi nya o nɔɣu maa ni daa kpahi du shɛm kirikirikiri ka o ku zaŋ o nɔɣu bahina tiŋa tib di ku chɛmi lala kpe ni kpe ni m-paai tiŋa ka m para maa guri. Ka n ku nyɛ suli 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 n ti yɛn nya ka ka di zaŋ maa ti shɛbisi taan bihi ayi sunsuuni ka ka n kpalim yiliya ka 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 n di hankali naai nimaani a ni kani tɔbu beni mi ka komanda mini sooja bihi yirigi bɔri n shee bɛ ti yɛn garimi ka ka n boli ba ka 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 deei komanda wuɣi o zuɣu ka ka n shɛbila taansa ka o salim ma Major Jango ka yɛ sa O to niŋli. Doo n bala. Major Jango ka yɛ sa ka o bɔhi ma how do you calm down from Tanga nimaani ka ka n teei ka zaŋ n n kpahi n gbali paɣa kpɛ n ŋooi deei suwa n ŋan chihi mihi maa ka di ku nyɛ sursursursursursu ka n ti sanna tiŋa chip ka yɛ sa this is this is how you calm down from Tanga ka ka bi pahi ma miya to nyɛma ai Dabisi daa ka yɛliya ŋɔ, bɛ daa ŋme ti, eh, bɛ daa ŋme ti hali ka, ka, ka n ti dɔndi, eh, di tiŋ baariya ŋɔ, eh, eh, vi tiŋ baariya, eh, laa n-yɛli maa bɛ ni dɔndi ma. O, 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 o. Chaŋ na bɔhim ba Jango, yuun din yɛtɔɣa ka a yɛri. Yaara kani. O yɛri yɛtɔɣa ko gbubila. Ni dɔni tiŋa n zaŋ marafa pa n yaangi zuɣu ka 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 zaŋ shɛli kpɛ n ku nyɛri hali ni sam. Jango one. Mani. Vutiŋ baariya hali ni sam. N ku nyɛri tiŋ hali ni sam. Ka di nyɛla ka n bi nyɛri tila yoli. M ba Jango. N ku n ku piiri ba mi. M ba Jango. Vutiŋ baariya. N ka n ku nyɛri hali ni sam. Hali ni sam. Yɛmi ni o booi ma. M ba Jango ni a booi. Hali yɛn booli gba ka maa dee. Jimli polo n daa yɛm. Eh, di nyɛla n labisili saŋ, saŋ ka n daa nyɛri paai. Saŋ? Eh. Kula saŋ? Nyama n yɛra, nyama yi ku va, yi ku va, yi ku va kuɣa maa ni ka zaŋ kpa di ko n kum chaɣ kulim ka n yooli bum. Chaɣ kulim ka n bum. Niriba ka n sɔri ti shɛm maa. Marafa bee bom. Paɣasara jango. Eh? Marafa bee bom. Paɣasara jango. Eh. Nachimbi N kanna, jango. n waya. N bi baŋ a ya, di ŋmaa region yɛlli bɛ. M ba Jango, di chɛ ka m bɔhi a shɛli. So a ni kuli ŋmɛri shɛm ŋɔ maa zaa, to ku tɔbu maa bɔyiri a chaɣ a kara. A ba ti ni daa nyɛli maa. Ti ni daa nyɛli maa. Bia naa daa bi chaŋ. Wai, m bi chaŋ ya. Wai, n chaŋ ka tɔbu mi hali ka n ti deei ti ti shɛli ninsal ni ŋub ka ka. Wai, nyɛma kum n gbaai ma. Ba Jango. Paɣasara Jango. Ba Jango. Nachimbi Jango. Bibihi Jango. Jango. Ya ko Jango ya. Nayili ka Aba. Nayili Ka soja kuri. Nayili. Eh, nayili polo n bala. Nana wa. Eh, nyama, wuya. Eh, nyama. Ka de. Ba tirisi ha nyɛra. Eh, bomba, niŋ N ba wulana. N ba wulana fa. Ale goyi tali. Fa ma. Nubla. I go see you, what's up? Ai, so da ba za ba tuma business. Da su mi ga ti. Ya to ni lebra ge ja nya ni fa ko. Ja ma. Ama ni wa no soft o. Ti kpɛm du. Ki gba mu re. Ba ya tuma. N ba wulana na ci ma ba ni. Matiti, a ni o bɛ duu wula ka di kana hali ka o ti niŋ niŋ niŋsim shɛli maa? Man gba bi baŋ ti shɛli a ni zaŋ ti ma maa din ka man ku fuɣi n-tooi ti o ka o ʒi n sani dira. Man ti nya man ku ʒimi ni o diri n-ti leei shikɔɣu kom kpaai pili ma. Ma di vari ginda. Yi wula? Yi wula? Zaɣisi ti shɛli maa. Dina, m mi bi tooi binshɛɣu niŋ din ni. Kpaligu maa mini. Ka n tom ni yɛlim zaa n-ku bala. Yi wula? Niŋgbuŋ biisim ti leei yi bilisi n-leei leei taɣibu gbali pana. N ti di a mi gba ka. O kpaŋa yo. O di ŋɔ so sum. Kpana di ku ti su. Oi, goli ŋɔ ni ti o shɛm o kpaŋ maa. Kpana na. Eh? Yirigu na. Kpana na. Yɛla bahi jahi. Eh, kpana na. N bawla. Eh, ti shɛli a ni zaŋ na ni di zaŋ ti zuu ŋɔ maa. Yaɣa n-nyɛ li. Yɛma ŋun yɛra, Simpaa ŋun daa gilli kana, ka n daa da. N yaba, di a ni ku nya ma maa, to yɛlli kam nyɛla dooshee maa. A bi nya bɛ ni booni ma Simpaa, to boli ma Simpaa ka a nya. Sindibinli. To m ma din bala ŋɔ maa. M bi biɛhi la tibili. To ashi shɛli m-beni ka yi bi baŋ li dini nahindiya maa. Ehe a nyɛ di dama yi yaannima n-nyɛ bɛn daa tibiri ba, yi baniba ka m ba tibiri ba. A bi nya ka yi saha maa ninkura maa daa yuura. Yɛlimaŋli ŋɔ bɛ daa mali yaa pam. Ehe to m ba daa tibiri ba. E di zuɣu yi gba yi zaŋ yi maŋ niŋ nuu ni ka n tibiri a ni nyam ka yi yuui. A nyɛla bɛ o, a nyɛ tima ŋun kɔhili ka n yuli du pam. Di zuɣu hali a chaŋ bɛ Maka nti kpuɣi di simpaai bɛn baŋ ma. Oi, a kɔhi chaŋ. Oi, man, a nyɛ, a nyɛ Maka yaa, n kɔhi tim nimaani, n kɔhi tim India, n kɔhi tim Singapore, n kɔhi tim Rwanda, ka kɔhi tim Kushɛɣu. Oi, ka di zaa ka di kuli tum tuma. Man yɛla maa, a tari dɔɣitɛra a nyɛ ma. Oi, Eh, di ŋɔ wundabili n-kuli nyɛ a N maa. ku kɔɣi ka kom daa yɛn di ka n chaŋ kura, ka bɛ kooli ma je din ti suui a tari daa kpiya maa. Dama n po nimmoo zuɣu. Oi! A yɛn ni di o duri maa wula ka di niŋdi o? Ai! O ku pɔbigimi doya. Syphilis. Eh? Syphilis m-bala. Ŋuni syphilis? Syphilis. Di bi kpariti o shee. Ai! Ma din ka yaa maa, o ku pɔbigimi doya. O ku tooi yiɣisi. Ma shee ka yaa yiɣisi zaŋ yiɣisiri zaani wali. Di nyɛ surprise din daa ku a kpɛm pɔŋ di daa bi baŋ mi ka zaŋ tibiri yɔɣu ashee surprise Naam. To din daa chɛ n ba bi tibo maa m ba daa ka bi polo m ba daa ka a kpɛm pɔŋ ni polo din chɛ o daa bi garigi ka o kpi maa. Mari ŋɔ Ti mi ŋuna amaa nyini bi doli ŋun bi ŋun bɔ ka ŋun bɔ polo ka ŋun bɔ. Maka yɛma gbali yɛ shɛm yaa maka bɛ daa wuhim ba tibili maa to a yi wuhiri ka a yɛn di eh ma di fiila ka n di di zuɣu eh tim o ka n yɛn ta di din nyurila asiba ni yuŋ eh to amaa di yɛli gola n lee bɛ di puuni din ŋuna di a yɛn nyuli eh a yɛn nyuli ŋɔ maa a yɛn zaŋli mi yaa N gbubi a tiba. Di chi di chi di chi. To niŋ mi ŋɔ. To di yuli baajɛ. Ti maa yuli bala. Baajɛ. Baajɛ. To ŋɔ maa ŋuna nyɛ. Di miira tiba. Laa ka di maara di doro. Di ku mi miiga ŋɔ maa a ti nyɛla yɛn daagila pii. Karama gba ni ʒiya ŋɔ dina ko n tima lala. A mali yɛla ŋɔ a bi tooi daari a paɣaba a paari bi woi maa. To ŋɔ Sa ŋɔ din gari muhili. Din mali ashili din ka n daa ti kuli chɛ ka o lahi kuli yiŋ o paɣaba sani ka bɛ bi pa wara maa dai dai dai. Ka a ti a muhili ŋɔ to muhili ŋɔ maa ŋuna. Di ni yɛn faai ya bahi, tɔ! A nyɛ muhili ŋɔ. Ti yaba Adam n-daa boli n-zaŋ ti yi ti paɣ a ŋɔ ka o puɣi li yim, di bi lahi puɣi hal ni zuŋɔ. N-ko m-mali li dunia yaaŋa zuɣusaa. A lula ninkuŋ suŋ di zuɣu ka yi zaŋ ti a dino saɣiri paai tiŋ naa. Di ku n-zaŋ mooli maa m-baɣisi li, m-baɣisi li ka di bi viɛnyɛla, ka a zaŋ li pu tim maa n-zaŋ ti zuu maa ka o di. N-fɔb ka nyee. Ka o yɛn nya alaafee. N-fɔb ka nyee. Din ŋuna m-be n chaaja m-bɔri ma o yi kpaŋ na ka yi boli ma na nti niŋ ma m-bo n-faam. Ka n gbubi m-bo n-faam maa chiyaama dali ka n zaŋ yaba Adam n-faam bo ti o diɛma. To amaa ŋɔ maa ŋuna a ni boli tibili ŋɔ maa ka n taai. Ŋɔ maa ŋuna tibili. Ma tiŋ naa mali o poli ti kɔhira o yoli ka n ti ŋuna o bia yi kpaŋ na a mooi ti o tima puli amaa nyɛ ŋɔ yi bi kɔhi ti a. A ni zaŋ li na, a bi yɛli ti nini ni pun zaŋ li tib bipuɣimbil shɛm ka o pun lu kum puu ka lab ti lu. M ba wulana ŋun daa yɛli dinnim maa zaa, o daa kali dɔriti pam ka yɛli ni di tumla tuma. Ihi, kaman nyin tuɣi ka n dana. Simpa ŋun daa kuhi anashaara tim ti ma. Zuɣu n ka yɛli zuɣu yaa tim ka n zaŋ bɔhi ka a ti nya jɛŋbara tim o di o kpiɛŋ ŋɔ bee simpa so. N kuli niŋ ŋuna simpa o kpiya. Simpa ka ŋun daa pun ba jɛŋgu la. To, to, to. Yi wulana, to, yɛlim pala lana ka o zaŋ bihi maa kpuɣi maŋ zuɣu ka bɛ chaŋ bɔni zuɣu maa shee ti mali zuɣu. Yiɣisima! Yiɣisima ka ti yima yiɣisima chɛmiya ka zuŋ chɛmiya ka yi zuŋ kuna yɛra yi kɔŋɔ ni shɛli zim paa ti o nyɛla ya bɛ na kuli na ku chɛbi ti baai zim paa na din nya niriba ni ti mɔhi ka bihi maa n ŋɔ tim ka a zaŋ kpɛri na zuŋɔ ni ka mali tiri n paɣa ka o puɣiri tiri n da pala Naa, zaligu shɛli din yɛn di simpaai zɔŋ ŋɔ ni zabila. Di tu ni di di kpana. Bɔfa ni kpaŋkpaŋ. Din nyɛ shɛm la, n yili wula la, Naa, ti yaannim ni zali ti nyaaŋa, ka bɛ gbaagi zuŋɔ ti ma na zuŋɔ. Ni gbambila. N yili wula la. Naa. Yi sani ka zamaatu maa laɣim na sambani ŋɔ ni. Zaligu n-nyɛ li ka n yɛn zali li ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Sana m-bi lahi bɔri ni soli deei sani ti ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Ka man mi yɛn yɛli li, yi zaasa nyɛ din chani shɛm ti ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, ka nyɛ saamba ni kpe ti na ka ti deei ba ka di ti bahindi shɛb ti shɛm. To di zaligu ka n yɛn zali ti yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ka so bi lahi deei sana. Sayichi ka a yɛli ŋɔ nyin ŋuna ti yaannim yɛli kurili ka a ti Dagbaŋ ni pun ʒi shɛm bala a yi nya sana yiŋa nyin ŋuni a yɛn zaŋ o mi ti puhi nayili ka o naan doli neei biɛɣu dama a mi daadam nyɛla binvuhirigu binliɣirigu. To ti chɛ ba yɛ sokam pa ku be o biɛhi ka bɛ deeri ba yiri ŋɔ maa ti yɛ ŋɔ ni mi. Ka lahi pahira yaa, lala zaligu maa yi zali naagi, To. M bɔri ni yi pa nina lihiri sambani maa ni, ka yɛli nachimba maa, Ti kɔhiri biɛri ban gindi kɔhiri tima ka bɛ bi yinsi kɔhiri n-sɔɣiri kɔhiri ni ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ di zaɣ yiŋga kam zaasa m-bi lahi bɔri li. Ŋun kam zaa sa ti lan kɔhiri li, ka yi nya o ka o nyɛla bidibga bee ka o nyɛla yili yidana bee o nyɛla yili o nyɛla ʒia bee o nyɛla ŋuni yɛn dahima nuu ni ka zaligu ti o ya ŋɔ. Yɛtɔɣ shɛli ni ya ŋɔ maa, ka ŋun baŋ ni di kaman di ku niŋ ma ŋun nyɛ naa bɛ ya ŋɔ maa, to ŋun yiɣisim li ka nya. Ŋun yiɣisim li. Ai, a nya yaa, hee, cha, a ti wum hee hee, to, to nyin yɛli ni jɛŋgu n-nyɛ hee hee. Tinim n-nyɛ heehee maa. Di zuɣu nyin ni yɛri yɛtɔɣ shɛli yaa ka di ni bɛ ti zaŋ ti yu biɛɣu. A nya saamba ni tum ti tuun shɛli ya ŋɔ? Eh? Ai! Man yi lan nya sannamda yɛ shɛli gba, Naawuni yɛn fiɛm ma ko heehee. To mi ni yɛri maa yaa? Eh? Man mi yɛn zuɣu a suhu, Naawuni zuɣu hali di yi nyɛ n-nyɛ kaman a yi n-ku be nayili maa n-zaɣisi ni yi ku yɛli yɛlimaŋli ka pirimla a firima maa zuɣu, a bi nya bɛ ni yɛli li ka a yaa ku kpɛm din ni lala bi tu bɛ yi zaŋ li chaŋ Dagbaŋ bɛn galisi bɛ galimi ti. A nya o tum ma tuun shɛli yi pa ni chaŋ Tamale ka bɛ ti bɛ ti n waɣisi n zuɣu ŋɔ mini n jirili ŋɔ. Shɛhira nya o tum ma tuun shɛli n ku zaŋ kpaŋ maa mini di gbubo maa n ku darigi ti yihi n nini ti labi ha. Aba, yi ko m-be nyama. Jango. N ŋɔ, eh, n ŋɔ yaa. Yi ŋɔ ko n-chɛ ka ti ni ti ko n-nyɛ yɛlli saamba n-tahiri li na. Eh, naa ni yɛli shɛm maa n-nyɛ li. Naa zuɣu so yi lan deei sanyɔɣu kpe n-ku o mi, mani yɛn biri tooni ka ti. Gumma, gumma, di jɛri dun yɛtɔɣa. Ku daŋ yi puo zaa. Di piɛ pam, di jɛra. Daŋ yi puo zaa. N wala. A yi yɛn shɛli niri kula, di kurila. Ku daŋ yi puo zaa. Hal ka biri o chaŋ gba. Tiŋ naa na yɛli maa yaa, wumma, o na yɛli maa, di pali ti gba ti yɛn kumi. A gba ti yɛn ku. Saɣiŋ maa ba yi kana maa bi bɔri ti la kubu. Bɛ yi kana bɛ bɔri ti la kubu ka simpaai kɔŋko. Wan yuui ni daa kana zaɣ naa yiŋ ti beni ka di nyɛ o ka limam deegi o niŋ o yiŋa. O daa bi gɔrila limam dapali ka zuɣu. A nini daa nyaya? Ai! Di chɛ ka yi nya bɛn ka ni ka daa. Paŋ suɣiro yɛtɔɣa ti kana ŋɔ maa ka ti maai ti maŋa ti kana ninvuɣ suma bahi. Ai! Ai! Ti ni yɛŋɔ. O ni yɛli maa di pali o di yɛlimi ni kaman ti vihi ma ka na tum tuma amaa ti bi vihi. Ti ni yɛŋɔ saan suma bi kpɛri ti, ti je, ti zaɣisimi, ti nya sana ti yɛn ku o mi. San biɛhigu ni ka o ʒini bee ka o ʒi, o bi yɛn ʒini gba bali nti ka o ti chaŋ. Naawuni so yi ti deei san yɛŋɔ n-nyindi ŋɔ zuɣu yi bi kuri nira. Simpaa kɔŋko zuɣu ni ku sana. O mini o yuuni tum ti tuun shɛli yɔŋ, bɛ ko zuɣu ni ku sana. Ɛhɛn, bɛ ban paai la yɔŋ. Man ku yaa shɛm bala, woi, tiŋ naa gbaai gba, gbaai gba, gbaai gba, ti bi yɛla deei sana. Naa la ti bi yɛli sana. Woi, ni chaŋ ŋɔ n-sahi di karanti. Ku sahi di karanti n-tabi. N zuŋɔ ti ti yɛlli. Ka di ko gba Naawuni zuɣu sa n-jɛra o ka a yɛn di a saɣim. O saɣi diri kɔŋko gba a ŋmaari sa ŋmani di pa yimaani ka a niŋ a hankali ti fa. O chɛma. Eh, Jango, ti bi ti sho di goma goma a yɛ shɛma bin galinti. Eh, n waya ti n fama. Eh, ti n fama. Daa zuɣu ti n fama. Daa ka pa. Eh, tin boli tabi ŋɔ maa, tiŋ naa zaligu maa, wula ka ti fee nam ka yɔŋɔ ka saama bi lahi kpi ti ka ti ni ŋmɛri waɣala shɛŋa zaa ka di kpi di zuɣu n-chɛ ka ti boli tabi ŋɔ maa. Ka di bi chaɣ ti tɔri wali maa. Ayi wula, ti ni kɔya niŋ shɛm ŋɔ, a nya tinim nachimbili poli ŋɔ maa, tinim tu ni ti yiɣisi zani n-tuhi lala yɛlli ŋɔ maa zuɣu. Domi a yi kana ti yuli tima kɔhira ka ka shɛhira gbana, ka di ku nyɛla ti yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka di be. Ka ti ʒira n-nyɛ nachimba m-be yi ŋɔ ka lala binyɛra ka di niŋda ka ti ka shɛli niŋdi din ni, di saha yi ka di ti yɛn di. Ti ni nyɛ nachimba ŋɔ a di tum ni ti ni yiɣisi zani. Ti yi lan nya ka so gbubi tima n-chani kɔhira ka di nyɛla ti doli doli ka di ti nyɛla o ka shɛhira shɛli din wuhiri ni o yina ti kɔhi lala tim maa ka ti pa lala tim maa. Ban nyaɣiri baajinima, a kɔŋ nyɛla nachimbila ka o nyaɣi baaji bilifu n-chana ka a mi la kaman o nɛma ka o zaŋ niŋ din ni chani n-chani o tuma ni ka di nyɛla tima ŋɔ ka o va m-pali din ni n-chani kɔhira. Dinnim maa zaa n-tu ni ti yi zani ka ti yiŋɔnim maa baŋ ni ti bi gbihira, ti gba yina ni ti ti zabi ti yiŋɔ tiŋgbani zuɣu. Ka a mi ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa puuni, a nya loori shɛb zaani ti yiŋɔ m-moonda, a ku nya ka loori kpilibili zani ka ti tabili ka bɛ moona. Ti yi ku lan wum loori gba laa, ti yɛtɔɣa ni mooi la, ti yɛn chaŋmi ti kpe loori maa. Nyama je waligu. A nyɛla Ka loorinima maa kɔŋko, ka ti kɔhinima maa. Sachi yɛli ni ti bi lee n-deei sani gba. Di zuɣu yaa, man ni yɛn kpi yɛtɔɣa ŋɔ maa puuni shɛm, naa ni yɛli ni di ti bi lahi yɛn deei sani ya ŋɔ maa, biɛhi ku lahi ne ka ti yina. Ti yɛn kpɛrila ya ni n-lihira ti na ʒini pun nyɛ so ya ŋɔ ka ti chirig o ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka ti wuhi o ka o bɔŋɔ Ka di saha kɔr o ya ŋɔ, di yɛn kɔr o mi ya ŋɔ. Ka bɛ bɔŋɔ nyɛ ninvuɣ so. Ee, ti mi ni yaa ku gbaai yɛli ŋɔ a shɛm maa, zomi Naawuni. Di chɛliya ka ti zaŋ li vuhim maa. Di chɛliya ka ti gbaari yɛtɔɣa ka mali li pahira. Ti ku gbaai li shɛm ŋɔ, a di tum ni ti ku yiɣisi din kul ʒiya ŋɔ m-pili tuma. Ti ku kpɛm yiya maa ni, ɛɛn, ti ku nya so ka di ŋmani ti na ʒi yuuni duu maa yɔŋ Naawuni ka ti kpaŋsi ni so n-kar o sani, o yoli mi kana ka ti kar o yɔŋ. A nyɛ ŋuna, man daa pun yɛli simpaa ŋuna ti nyo luɣili kam ti yɛn kuui ka buhi ka di o ku nyo ti yɛn kuui. O nyiri bufu ni kuli ka bi ma maŋ A gbaaya ti yɛn kuui. Naan zuɣu a mi ni kuli nyo a tiŋgu ŋɔ noo. Ɛhɛ ka dina ka n tiŋgu noo. A kuli nyo a nyɛ ninvuɣ maŋli. Zani ya. Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah. 哦哦。喂，喂。Wow! Wow! Alheri m-bɔŋɔ ka bɛ mini la soli saɣiŋgu wa di ku kuhigu ka bɛ zɔŋ kuuna mini saha n-ti pahi gbali wa miliyoŋ dibaayi wa alhamdulillah di maa zaa wum boligu ka wum fobila. Ti daa faliba ti pun yɛri niriba yaa, a suhuri ka di na bi deei di ʒiɛya ni Naawuni tamya a yɛla. A nya li o? Ni yɛn yina ka niŋ maa shila rakaɣa dibaayi. Fɔra ŋɔ fɔbila di zuɣu. Ashee! La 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 wula ka o kumba. Wala! Hali lama lama ni kɛra. Di maa jiŋ maa ni mɔyi na maa di kuhimi. Eh? N wumla jiŋ maa nyaŋ maa di mali furi gɔbu la. Man gba wumla din yɔri chani ha. La. Eh, ka ŋuna la. N suhu saɣi fa ti tɛha. Ka ŋuna la. Ka chɛɣu kpɛri sɔŋ. Eh, a ka ka yi ŋmaa na bi paɣi kom gba. N dai. Di niŋ sɔlaatu ka yɛn bini a bi paai tuhi. N suhu saɣi. Eh, kpɛkpɛba yi tooi bɛ yaa. Eh, daŋ ya daŋ yɛna. Bɛ mini ŋɔbala ka kuhi maa ka niŋ wa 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 cha kpansi kpansi n na bɛ ŋɔ maa ka punu ni yɛn bɛla wula. Allahu akbar Allahu akbar paɣa Naawuni. Wa! Laɣiri adaka. Ashe laa ka liɣiri adaka timsa. Di ku nyɛ de a kpihili kɔbisi mini kusu a surigili maa de laɣiri timsim zaa bala. Boy! Saha maa chana. Lana ka yawa pali. Nyini lahi ʒimi. Ŋuni moli jiŋli ŋɔ? Saha maa chaŋya pam. Din tooi nyɛ o daaliwala n-saɣim ka o dolisi ni o kpaŋsi aliwala. O ni di faliŋ. Yaŋa zaa zɔnsuyu ka nya o be sambani maa. Bali ŋɔ chaɣ ti puhi saha maa lan kani. Lawo. Biɛɣu ku yɛn neemi pirinti kpɛŋ ŋɔ. Ka di ŋuna. No, bismillah. Allahu akbar Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Wahdahu la sharika. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Hayya ala salat hayya ala falah. Kad qamatu salat kad qamatu salat Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah sayyidina Allahu akbar. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله Ka lala wula nyin mo jiŋli ka ti lan di m-bɔji. Baliba de yɛtɔɣ waɣila yuŋ maa zaa ka binsaa chibi ma ka di mali yaa pam. To n ku molila jiŋli maa ka di lan kpirigi ma na. To yɔɣu maa ni ka m be ti na di chani shɛm maa. N pun yɛli li mi, yɛm ŋɔ di a daaliwal la n-saɣim ka a doli ha ni a kpaŋsi. Ti a na ʒin yuugi ŋɔ. Naawuni niŋ ti katari, Naawuni niŋ ti katari, Naawuni zaŋ ti nambɔɣu. Alaafee nyɛla daadam bimbɔrigu, Naawuni zaŋ li zo ti nambɔɣu, Naawuni zaŋ li zo ti nambɔɣu. Fatiha. Fatiha mali maŋ sɔŋ ma adua di n jin saa maa niŋ ma adua ŋɔ viɛnyɛla. Million dibayi gba. Eh, million dibayi. A yi yɛri shɛm ŋɔ maa, o nyɛla so yɛn be o ba, a niŋ wula baŋ? Musulim bi yɛri la. A nyɛ yɛmbo maa bi yaɣi. Amin. Yɛn sumi ka n ba gbansabili pahi adua. Ba gbansabi ka a di bo liɣiri ti ka n ba yi maŋ pahi adua. Wai kalima n daa pahi ma adua bɛni tusa ata ŋɔ daa pahi adua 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 kam ka yi bɔri ni n suhi yɛn yɛli ya. To n daa dɔɣi maa nyɛmi bɛ nyɛ ni pahi adua n ba yi maŋ. To. Ka Naawuni yihi danyurigu ban ʒiini baɣili ti safu ŋɔ ni. Danyuri shɛba be ti yiŋ ka bɛ tooi maani bɛ ninni kɔbiri pahi dam maa mi zuɣu. Ka n yɛn yɛli ti suhi n mini bali maa pahi adua ka Naawuni yihi lala danyurigu maa dam maa dam maa. Eh to, adiini gba di puuni bi bɔri danyuri. To di zuɣu yaa danyurigu maa Naawuni yihi ba ni. Amin. Eh Naawuni yihi ba Ka ni. chaɣ bɛ mali bɛ ninni kɔbiri. A gba mali adua. Bɛma daa pahi n-ti adua. O gba mali adua. Nachimba ŋɔ yi ku mali adua yi yɛrimi ka ti su. Chɛlli ŋɔ ka ti suhi la adua. Ee, niŋ ma adua ŋɔ. To, ban diri bɛ paɣaba amaana, to, bɛ bahiri mɔri. To, ka bɛ niŋ o ka bɛ diri ka bɛ baŋ gbaya kana ti diri o ŋɔ. Ka Naawuni chɛ ka bɛ baŋ ni amaana ka bɛ diri bɛ paɣaba ŋɔ. Ka ŋun gɔŋ gbali. Zalima ka ŋun gɔŋ gbali. Yɛtɔɣa bɔɣa yɛrima ka ŋun gɔŋ gbali. Ka ŋun gɔŋ gbali. N ka na ba gbali. A mi ŋun zaŋ yɛtɔɣa chɛ kpɛm. Ka ŋun gɔŋ gbali. Yɛlima ŋun gɔŋ gbali. Boyla. Koko. Koko. Shirigu. A sib mahili ŋ-ŋɔ ka yi pun daŋ yi bi kɔhi koko. Zoma Aduma yi Naawuni zuɣu ti yi nyu koko ŋɔ n-ŋɔ ta saha. Zaŋ chaŋ bɛ ti yɛli ni kuriga anii zaŋ chaŋ kuriga awɔi, koko yuli ku lahi mali ti. Ai a sɔhiri pam, a sɔhiri pam, ku sɔhiri daŋdi yibu niŋdi binshɛŋa din ku kani. Jai neegi a bi daŋdila yibu dira. Kukɔɣu nyina n-tom bala maa. Naawuni ni booshi, Naawuni ni booshi. M ba gbanzaba, ma kukɔɣu nyina ka a vara. Ka mɔri o nyɛma ka a kɔɣiri kukɔɣu nyina ti ma. Mɔri o nyɛma. Mɔro ka o nyuri kukɔɣu nyina. Wa chɛba Alhaji Isa Mɔro Naawuni zom o na m-bɔɣu. Ma mi ŋun daa mi n-ku ba o kukɔɣu nyina asiba yuli hali ti puhi ma n-gari. Chɛba mɔhi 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 bindirigu m-bala. Kpuɣili chaŋ. Ai ka a chɛba gɔri niŋ ma niŋ a di suhu yirima yirima la ka a nyɛ ni yɛn taai problem kpɛ. Kpuɣi maa bini. Ka wula ka. Yaa kpuɣi ai man pun pɔhiri niŋ ŋɔ. A zaŋ a ya lan kahim a nimbili ka a nyɛ ni yɛn niŋ a ni pun shɛm. Ku lan kahim a nimbili vivivi maa ka bi taai problem yɛn bɔhim. A yiɣisima. A gabiri a maŋ pam. Ai. Ka a ku nyu. A a bɔhiri ma la shee ta ka bɔhi ni taai problem. Wula ka ma yɛn yu ka yɛn a zaŋ a bini chaŋ. A a lan kahim a nimbili pahi ni bi tabigili bɔhim ma. A zaŋ a jarili chaŋ a. A a a bi ŋmaligi ni a di a yi je gbai a chɛba. Ai. Laki niŋda ka di ŋmanila a kala alaafee. Man bi baŋ a yɛla maa so. Man ka a ni ka alaafee. Man ka a ni ka alaafee. N mina ni bɛ yɔa na mi kuli ka doya ti dabta. Bee dɔɣi din sari. Dɔɣi din sari. Ka ka maa ŋmana ka maa ŋmana mira kula ʒiya. A daa kanna ka doli ŋɔri ŋɔ maa a nya binshɛɣu kpe bee a bi nya. Jɛ Naawuni zuɣu. Talk true. A nya binshɛɣu kpe bee a bi nya. A bi nya binshɛɣu faranda maa. To kahima. Kahima. Ŋuni. A daa zaŋ. Ai. Yaa kuli maa nya n mina ʒii naa maa mali kurigu maa ni. Kulima a kuli ka bi bɔhi n na ni mani kara bahina. Chɛba bɛ Naawuni sani ka baŋ la ka Naawuni naa ʒii la a ni tooi yuli loori naa la Naawuni na Naawuni na mani maa diɛmdi maa taɣa ʒe a niŋ yom mani o ka a ni niŋ ti niŋ kaya alaafee yo mani o a yi dara ai ya tira ŋman gbaai taba ya tira ŋman gbaai taba ka a kara ku kara ku ka bɛ naan kara paya a bi zaŋ a jɛɣali n chɛma ni taata fa niŋ yom niŋ yom ti ʒi naaya a mi niri ʒi a mi niri ʒi yaa naa di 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 surugu la nyɛ din sa di naa dee surugu la nyɛ din sa chɛba a bi chɛ ka lihiri ma la ni taa problem nimaani o daa pulo a zaŋ a yɛla chɛma a bɛ idiot idiot yili mo maa ka a du galli turi bu gbahara maa di kpɛ yɛla ka a zaɣa a kpɛ ka maa ŋmana yi ka chɛ ŋmana ka di nyɛ problem wula O yɛn gamma n ŋɔ din niŋ o lahiʒibu pam Dagbamba pun yɛlila ni saɣiŋgu din bi to amaa maligu din to pam dama ni zaŋ saha shɛli saɣim ŋɔ maa bɛ yɛn yɛli daadam bia kam ni laa saha ni tooi zaŋ saɣim o yɛli ni ʒiri ti ku dee n gaani gom n yiɣisiri kuriga ata ta kuriga anahi n-ti mooni jiŋli maa m mina n-chani li. Kamani ti mini Game Boys ŋɔ man yim ku ba, ti zaa so bi gbihiri yuŋ puuni. Ti zaa to din niŋ ka n paai ti n kana ŋɔ maa, di bi sain ŋɔ ŋɔ maa, ma di tu ni n zaŋ li di m maŋa. Ka a yɛn diri a maŋ ni bin kura ma di saha a di maŋ di be yoli. Di tu ni a bo bin pala m-baɣili a maŋa. Bɛ ka a baŋ ni dunia dunia yi bi nyaɣa. O saha ŋɔ yi kpɛya nyɛ diri polo ka tɔɣira kula yina ni chaŋ zumbani ka o yɛra yɔri yɔri ka o tɔɣimi hali ti kpe jiŋli. Yɛli ni yɛsaya ka ti yɛli ni dede dede ka ti yɛli ni dede ba wumiya yɛli suɣuri ankara ka suɣu ka sponsor Ba wumiya di suɣu na ka ka sponsor ka o niŋ campaign. Ku tooi chɛ, ku tooi, waayɔɔi! Waay! Waayɔɔi! Waay! Ŋun kam maari shaawara ŋɔ, ŋun kam mali yɛlli ŋɔ paara. Hai! Waa waa la hey! Hey! Di ŋmanila sinii ni. A biri ŋɔ ŋmanila sinii ni. Hui! M ba gbanza gaafara. O o Chairman Nana, Chairman one. Yai. Ka yiŋ bɛ wula, yiɣisiba ti gbihira, ka baa bɛ wula, paɣiba ni bihi, sokam zaa ti gbihira bo. N bela duu ka m ba paɣa maa ka yɛn ni zaŋ nasara dolisi na ti nya nya taaligu ka o bi tum ka a ka o bahi ni laa. Ʒim ka o yina. Dimbɔŋɔ yɛtɔɣa maa ŋmanila diri bee diri n-domi ka diri n ni zahim lala. Yaɣa gbaai bɔla ya, a mi ŋun sa ŋun kana kuli ti ya ka di ya ka a lihiri ma ka di 12 shikara mɔɣu yɛli maa ni bɔri maa ni ku la. Masara, wula ka ka a kuna ti yɛli m ba? Hakim ni ŋmari ʒiri pa ŋun yi ka o kara ni kara maa man kuli bi nyari di daalaama kpi. Ka ka ti saɣim o yuli nya bɛ ka laa to yin be shɛm a di ti bi laa pili a a bi mali. Ŋun noli ni ka a yɛn labisiri ʒiri ŋɔ mani bee a ti zɔri o maa? A! A cho chaŋ ŋmaai ʒi biɛri ka vi gbaai ma Niri kana ti niŋ o fitina maa n-ti a nyin di kɔɔsili ba. Bahi maa ni a kabisili vi vi n-chaɣ a ʒiɛm. Ka chɛ niɛri chɛ ka yɛn buam ka yi. Ɛɛ! N ku bua zaa ka ti nyɛ ʒiri ka o ŋmani paai maa. Nyin ŋuna a shiri n-tooi niŋ li, dama dee ma ti na mi wum ni a lɔhi a ba. Ka chɛ zaŋ ma yi shɛli ni kuɣu ŋuna a ku yɛn fiɛm o di yɛn ŋmani a bia la. Ka pa ti lahi n niŋ la. Paɣa, ʒiri ka o ŋma, ʒi biɛri. Ʒiri mi tom bi ŋmara. Wula ka kum be doi ka ʒa n saɣindi a Tom bi ŋmani ʒi ŋmara. Ti mi ka ʒi ŋmara ku nyɛ zaɣ puɣili pili ŋɔ. Ai chaŋ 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 ka ba ti di diɛmdi m ma. Diɛma wei ba. To laa ka n yɛra maa. To nyin di ku ŋmari a di bee paai yiŋa ka o bahi m ŋɔ m bahi lan kpɛna. A bia bi tɔliɣi mini ku kari o paɣa hali ni o paɣa maa yiŋ sambani ti gbaag o bu. Ka naa mi ka bɛ diɛm. Ka bɛ lan doli tab n-labina ti lan ʒiya n-nyaɣi ti taba. Kpɛm varanda ŋɔ ka yina nti nya binshɛɣu. Man na be n-kpe. A na be n-kpe. Naawuni ŋun yaa a biɛhi ti ku neei, ka Naawuni yɛli ni a biɛhi neei maa. No, nobody can stop am. So n-kani ni tooi ku taɣi li. N ku ʒimi n-kpahimbu puri lala sara maa ka gana ŋɔ ka di yɛn yina. Sara maŋli, man yi dihiri sara bihi bihi ka a ku a ku chɛ sara ŋɔ, to sara maŋli kpɛ ti na ka ti ka ti binshɛɣu kam ku yɛn taɣi hali nti taɣi nti taɣi paai ti piɛ to gbunni. Ti binshɛɣu kam yɛn taɣimi. To di Nɔɔ zuɣu ka zuɣu suŋ bila. nyin maŋmaŋ yi gbaali nyɛ di tibisi kuriti shɛm, o ku ʒilim na ka n deei li chaŋ ti zali ka yɛn yɛli ya a yi kana ti zaa ni chaŋ ti laɣim yooi li ka m pirigi a dini ti a ka chani dini. N kpahimi kuli salima yɛn bela din ni, laɣ piɛligu, sitira ŋɔ ka a ʒiya a gba yo to di zuɣu Naawuni mi bi diri sabili ka yɔri sabila. Din ŋɔ ti kpɛma yɛn yi ti Eh ba ka ba shee ka ti ku kpe bee a ni tooi kpuɣili yina kpe ka a kpuɣina Ai la ma Eh to chaŋ ka ti chaŋ a nyɛla yuuni ŋɔ maka maa nyin yɛn chaŋ la buta di ko n shirimi nyin yɛn daŋla bi tooni o bi ti yɛn ku n paagi na nina ka a kuna ka lan kari bi naba zaŋ chaŋ bi ti yɛn ku naya ka nyin lan lab kuna ka lan tuhi ba soli a gba bɛ o to a nyɛli a da ka maa nyɛ maŋmaŋ nyɛli maa dee ka Ghana ŋɔ sara yɛn bala Dubai polo bee Saudi Arabia Piligi ka ti nya, domin Laribawa doo ŋun muya m-mali a sara, o ko m-mali li mi hali ka a ti kpi, a bee lahi mali puuni. To laara. Ba gba n-zaba ka a na yɛn niŋ piligi n-nya ŋɔ, wula ka yɛn piligi? Man yɛn ka bi ti. A'a, ka di di, ka di a yi piligi li ka binshɛɣu be di a ku di li mi, a noli ku tooi. Lala ŋɔ ni di a maa Ɛhɛ, piligi mi. ka ba ti, ai, a ba piligi maa a ba ti a zaŋ a maa mi Man yɛn ka bi ti pini, man nyini ku tu ni a piligi ka n nya. Man maŋ ŋuna paɣa n-di pun nya ma. Ai. A ku A piligi. mali yɛlimaŋli, a yɛlima yaɣa ti zaŋ, yɛlima yaɣa kuli n baai yaɣiri zuɣu yɛlima bala. Ka di a piligi. Di ti nyɛ zaɣ guŋgumli shɛm ŋɔ. A lan taamiri di ni shɛm ŋɔ. Di yoobu shee damba. Di yoobu shee ka o Di ti nyɛ kawan kpaliŋ bɛ ni. Kama wula kawan kpaliŋ? To yoo maa. Hey! Inna anzalnahu fi laylatil qadr. A zuɣu ni. Hey! Wa ma adraka ma laylatul qadr. Kai! Hey! Fi nari jahannam. Hey! Kai! Ya ka tar nyɛli na la. Hey! Hal mani ai M bala booni maa. A yaa ʒilimi bɛ. Din ŋuna nimmohi bala. Nimmohi bala. Ti ti baŋ koma loori yini ŋɔ ŋuna. Nimmohi m-paai ti ma. Hey! Ba gba n-zaba. Ya nimmohi m-paai ti ma yee. Bo bo bini m-bala. Ninsali m-bala. Maa maa a yaɣa yaɣa chɛ. A zo m-ba. A to a nyɛla yɛma a yɛma maa zaa problem ka ti niŋ beni. Yɛl gara ni ka ti ku beni. Hali a ni yɛli ni a zo maa gba, a ni tooi ku ŋmali ka kaman ŋma ʒiri ya yin kuo na. Ka ku ŋma ʒiri ya yin kuo na ti sɔŋ ma. Di saha yɛla nyini m-paya mali a yɛla. To di zuɣu chɛ ka ti baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm ka chɛ a ti yɛn mali li nyɛhiri tam. Yɛtɔɣ waɣila maa ni ku zaŋ yaa ʒili maa wuntaŋ ŋɔ ni, a ku ʒili ma li ka zaŋ li bee ka ti zaŋ o chaŋ ti lab o shɛli domin man ni man birim ni ʒiya. Hey! M bi di a yo ka a yo di ma. A kurila niriba ni yina ai. A bi di a yo a ku diya dama nyini n-chaŋ ʒili ni. N-waya. Sɔŋ a suhu tiŋ ka ti baŋ ti ni gbaai shɛm. Ai. N-waya. M puŋɔ yɛlli n-nyɛ ti zaa maa. Maa yi ni jiŋli maa ni ka a nya li. To pumpɔŋɔ yaa, man ni nyɛ ti ni yɛn niŋ shɛm. Pa yɛ yɛtɔɣa yi ku yɛli yom maa Ka wula ka a lahi Pa yɛli yom, yɛli yom, pa zuɣu. Ai, wula? Ka bɔmbɔnim.